Esos son sus bebés cocodrilos. Y esta es la mamá cocodrila. Y allá están sus otros hijitos. Una mamá cocodrila, Como ven, qué poca madre, ¿no? La mamá cocodrila. Está grande la canija, Está grande. Es un cocodrilito. Los bebés cocodrilitos. Y un cocodrilito nano, güey. Cocodrilo bebé. ¿Copiado? Ya, grandote el cocodrilón, güey. Está mamalón.